Bismillahirrahmanirrahim. An-nau'u tsani min anwa'i nawasibil mudhari'. An-nau'u tsani, macam yang kedua, min anwa'i nawasibil mudhari'i, daripada macam-macam tukang bariskan atas fi'il mudhari' itu, ma tansibul mudhari'a, yaitu adalah amil yang membariskan atas fi'il mudhari', bi idmari an ba'daha, dengan menyembunyikan an sesudahnya, jawazan, hal keadaan dia boleh tersembunyi. Wa hiya khamsatun, banyaknya lima. Hamzatan, nomor hamzah, lamu kai. Yang pertama lamu kai. Ini si jawazan. Lamu kai. Apa itu lamu kai? Hiya lamu ta'liliyah sebenarnya. Lam ta'lil. Lam ta'lil ini isi menunjukkan alasan melakukan sesuatu. Berarti fi'il mudhari' apabila tamai si lamu kai, berarti fi'il mudhari' ini merupakan alasan atau sebagai tujuan. Wa udifat ila kai, lalu lam ta'lil ini didapatkannya kepada kai, disandarkan kepada kai. Li'annaha, karena bahwasanya dia, tukhallifuha fi ifadati ta'lil, dia tukhallifuha, menggantikannya pada memberikan faedah ta'lil. Inda hazfiha, ketika membuangnya. Artinya, lamun lam ta'lil ni tebuang hanya kai doang si penggitan, berarti ialah pengganti daripada lam ta'lil. Wa yuqalu, dan dikatakan, laha, baginya, al-lamul jarri. Bisa juga dikatakan lam jar. Kenapa? Li'annal masdaral munsiba, karena bahwasanya masdar yang sesuai maksudnya. Min anna al-mudmarah, daripada an al-mudmarah, wal fi'il, dan fi'il al-majruri, yaitu dibariskan bawah, biha, dengannya, lafzan, secara lafzi. Sehingga an ma'a ma dakhalat alaihi fi ta'wilil masdariyah fi mahalli jarrin majrurun bilam takdiran. Wa syartu jawazi idmari an, dan syarat boleh menyembunyikan an ba'daha amroni, ada dua syarat. Ada dua syarat. Al-awwalu, yang pertama syaratnya itu, alla tasbiqa bikaunin, ya, jangan sampai dia itu tasbiqa, yaitu mendahului, atau tusbaqa bikaunin, didahului dengan kaunin. Madin nakisin mampiin, yaitu dengan kaun yang terdiri atas fi'il madi, kemudian nakis dan mampi. Jadi mampi nakis. Watsani, dan yang syarat yang kedua, alla yaqtarinal fi'la, bahwa alla yaqtarinal fi'lu, bahwa jangan sampai fi'il itu berhubung bila dengan la. Nahu, ji'tuka li azuraka. Saya datang kepadamu untuk menziarahi engkau. Nah, ini dua syarat ini lengkap pada kalimat ji'tuka li azuraka. Ndeq naraq kaun, ndeq naraq kana maksud. Kemudian ndeq naraq endah napi. Fa in subiqat bil kaunil mazkuri, maka jika didahului dia dengan kaun yang tersebut, wajaba idmaru an. Wajiblah menyembunyikan an, ndeq dijawaz. Wajib lagunya. Ba'daha, sesudah itu si lamu kai. Kama sayati fi lamil juhud, sama seperti yang pada lamul juhud. Lamul juhud, lamul juhud ini kan pengingkaran artinya, penentangan. Waqtiranul fi'li bila nahiyatin, yaitu berhubungnya fi'il dengan la nahiyah, awi zaidah atau zaidah. Wajaba idmaru an, wajib menyembunyikan an. Lamuna terjuluk si kaun atau si la nahi. Seumpama, wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil harami, wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatrahu li alla yakuna linnasi alaikum hujjah. Nah, ini kuntum ini termasuk kaun yang mendahului. Berarti pada kalimat la'alla ni araq an mudmarah wujuban, ndeqne jawazan. An mudmar terujuk jari tandene. Qala, wa min haitsu kharajta, dari mana saja kau keluar. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, maka arahkan wajahmu ke arah Masjidil Haram. Wa haitsuma kuntum, dan di mana saja kalian berada, fawallu wujuhakum syatrahu, arahkan wajahmu ke arah Masjidil Haram. Li'alla yakuna linnasi alaikum hujjah, supaya jangan sampai ada bagi manusia atas kalian hujjah, itu dalil. Illal ladzina zalamu, kecuali orang-orang yang zalim, minhum, daripada mereka. Fala takhshawhum, jangan kalian takut kepada mereka yang zalim itu. Wakhshauni, takut kepada saya saja. Wali utimma ni'mati alaikum. Ane lam kain. Wali utimma ni'mati alaikum. Dan agar saya menyempurnakan nikmat saya atas kalian, wa la'allakum tahtadun, agar kalian mendapat petunjuk. Berarti pada li'alla yakuna, araq kaun mendahului pada kalimat ma kuntum. Kemudian wali utimma, wali utimma, wali utimma, apabila tersambung jumlahne kanca li'alla yakuna, berarti pada kalimat li utimma pun terdapat ya an mudmaratan wujuban, ndeqne an mudmaratan jawazan. Tsumma lamu kai, kemudian lam kai itu tusdaku bilami ta'lil, disebut juga dia dengan lam ta'lil. Mislu inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Nah, ya si lain sina berdalil Ustaz Basirun waktu naraq ulama hadis dengan Mesir di bulan Ramadan. Jadi hadis mengatakan, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara." Laguq ndeq naraq ta'akhkhara leq hadis. Ndeq naraq ta'akhkhara. Nah, sedangkan leq dalam Al-Quran ni, "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara." Sungguhnya Kami membukakan bagimu pembukaan yang jelas, agar Allah mengampuni bagi kamu dosa yang sudah berlalu dan dosa yang akan datang. Jadi, ulama nu mengatakan memang ndeq naraq, cuma ndeq disebut bahwa ada babul iktifa sebenarnya. Dengan, jadi seolah-olah lamun ndeqne takdiran araq isiq teboang, jadi babul iktifa, berarti dosa siq wah liwat laeq doang teampuni, siq beruq-beruq ndeq. Dan kadang-kadang ini nih salah pengertian bahwa ma ta'akhkhara adalah siq wah Ramadan. Sebenarnya maksud taqaddama siq wah laeq, wah lotoh. Wa ma ta'akhkhara adalah siq baru. Misalnya nih Ramadan, bulan Sya'ban termasuk baru, bulan Rajab baru. Bulan Syawal selain itu termasuk adalah lotoh. Ndeq berarti bulan Ramadan kene adalah menghapus dosa bulan Syawal siq dateng mudian, ndeq. Laguq wa ma ta'akhkhara ni, nah, babul iktifa sebenarnya. Dalam ilmu usul tafsir, babul iktifa adalah, dan iktifa nu araq empat kan, al-hazfu. Al-hazfu nu empat, araq iktifa, araq iktita, araq ihtizal, araq ikhtibal. Siq empat ni termasuk buangan doang. Dan yang banyak adalah iktifa, manusia bro. Adalah cukup. Artinya dengan menyebut taqaddama wa termasuk wa ta'akhkhara tun. Walaupun ndeqne sebut ta'akhkhara, termasuk. Karena apa? Karena menyebut siq wah liwat, siq baru pun akan temen. Qala ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu, dan Ia menyempurnakan nikmatnya alaika atas engkau. Wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ini termasuk maktuf kepada liyutimma siq pertama, bro. Yang berikan petunjuk kepada engkau jalan yang lurus. Wa mithlu, dan seperti inna amanna bi rabbina liyaghfira lana. Sesungguhnya kami beriman dengan Tuhan kami, liyaghfira lana khatayana, agar Dia Allah mengampuni dosa-dosa kami. Wa ma akrahtana alaihi, dan tiadalah engkau memaksa akan kami atasnya, minas syihri, daripada sihir. Wallahu khairun wa abqa. Allah yang maha baik dan yang maha abadi. Jadi pada kalimat Liyaghfira. Liyaghfira lana. Kemudian qauluhu qalat rusuluhum. Berkata rasul mereka. Afillahi syakkun. Apakah pada Allah itu ada keragu-raguan? Fatiris samawati wal ard, pencipta tujuh lapis langit dan bumi. Yad'ukum liyaghfira lakum. Dia memanggil kalian, dia menyeru kalian agar dia memberikan pengampunan bagi kalian, min dzunubikum, daripada dosa kalian. Wa yuakhirakum ila ajalin musamma, dan ia menunda kalian sampai pada batas yang tertentu. Qalu, mereka berkata, in antum illa basyarum mithluna, tiadalah kalian kecuali manusia seperti kami. Turiduna an tasudduna, kalian ingin untuk menghalangi kami. Amma kana ya'budu abauna, daripada sesembahan yang telah menyembah oleh bapak-bapak kami. Fa'tuna bisultanin mubin. Coba kalian datangkan kami dengan dalil-dalil yang nyata. Wa qad suddiqat, dan kadang-kadang, dan sungguhnya telah disebut juga itu lamul kai bilamil hikmah, karena lam hikmah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Jadi, dalam hal ini adalah ndeqne berarti lamu kai. Laguq lain daripada lamu kai, lamul hikmah sini paranin. Bahkan araq paranin lamul muzahlaqah. Araq paranin lamul akibah, termasuk akibah. Saya tidak menciptakan jin dan manusia kecuali akibatnya akan menyembah saya. Dia akan menyembah saya. Dari ndeqne untuk menyembah saya. Karena lamun untuk adalah kepentingan. Walaupun memang perintah. Perintah untuk menyembah. Menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tesembah. Ndeqne gen beromboq mulie. Ndeqne araq dengan nyembah Ie sekeq-sekeq pun ndeqne araq. Ndeqne berkurang kemuliaan. Maka Allah sendiri butuh tipaq ite. Itelah sing butuh kepada Allah. Maka salah sopoq daripada bukti kebutuhan adalah penyembah. Agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmah kepada ite. Allah jaq sekediq pun ndeqne butuh. Ndeqne butuh endah tipaq ibadah te. Sehingga lamun batas ini, lam liya'buduni adalah lam likai, berarti Allah berkepentingan. Nah, yang disebut lamul hikmah, lamul muzahlaqah, atau lamul akibah. Wa innama lam takun hadhihi lamu lamut ta'lil. Dan hanya saja tidak ada lam ini masuk pada kalimat liya'buduni, lamut ta'lil. Li'anna af'alahu subhanahu wa ta'ala. Karena bahwasanya perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu munazzahatun anil ilal. Munazzahatun anil ilal, sangat-sangat suci daripada alasan. Artinya, Allah Ta'ala melakukan segala sesuatu, ndeqne tedasari siq sopoq sebab, siq merupakan kepentingan. Wal arad, dan arad. Wa suddiqat aidan bilamil akibah. Dan lam semacam ini dinamakan juga dia bisa di dalam lamul akibah. Wa hiya allati ma ba'daha naqidun li muqtada ma qablaha. Apa itu akibah? Yaitu adalah yang menjadikan bahwa apa yang sudahnya itu naqidun lima qablaha. Naqid, naqid arti perlawanan. Perlawanan antara positif dan negatif. Di dalam ilmu mantik araq telu. Tuaran takabul. Takabulul alfaz itu telu. Takabulun naqidain, takabulud diddain, dan takabulul mutadaifain. Ini. Di dalam Al-Quran, tegunayang masih ilmu mantik untuk memahami ia. Maka lamun ndeq paham hanya berdasarkan terjemah aja ke. Terjemah ya bau persen. Cuma berubah pemimpin, berubah kepentingan, berubah politik, ganti terjemahan sing jari ngene. Lamun ndeq berdasar kuat dengan ilmu alat, dia gunayang ilmu alat untuk memahami Al-Quran, maka ngandalkan terjemahan, bayan dia anu dengan gampang menafsirkan Al-Quran hanya berdasarkan terjemahan. Tidak berdasarkan alat. Akhirnya, side said maraq bahasan Tuan Guru Subki. Wa hiya allati ba'daha naqidun li muqtada ma qablaha. Mithlu, faltaqatahu alu Fir'auna. Maka memungut akan Nabi Musa itu oleh Fir'aun. Jadi alu Fir'aun ini Fir'aun sendiri maksudnya. Liyakuna, nah, saja pada kalimat liyakuna, nah, termasuk lamul akibah. Liyakuna lahum aduwan. Karena akibatnya dia akan menjadi musuh. Dia tekiriman musuh mesaq. Wa hazanan, dan menjadi dukacita. Inna Fir'auna wa Hamana wa junudahuma. Sesungguhnya Fir'aun, Haman, dan tentara keduanya, tentara daripada Haman dan tentara keduanya, kanu khati'in, mereka itu pada bersalah. Nah, inilah bagian pertama tentang lamu kai. Siq leq mudine araq an mudmaratan jawazan. Lalamune lengkap due syarat siq beruq. Nah, lamun kurang daripada due syarat siq beruq, maka burungne jawazan jadi wujuban. Kemudian al-waw wal fa wa tsumma wa au. Wa min amsilati wawi, wallahu a'lam bissawab lil majnun.